Jrai New Free bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ƀing mơguah anai, jing duah hrơi tơjuh, 6 mông, mơ̆ng thưr kơ ană ƀôn sang. Ta kơsem lăng kơ abih bang bruă kơ ta dŏ čang rơmang kơ tơlơi rŭng răng, amăng tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Yua anŭn tơlơi hơdip ta amĭ ama, ayŏng adơi ƀôn sang, ƀôn sang anih tơjĕ kơ hmâo ta ƀuh kơ tơlơi tơnap tap mơ̆ng pă kơbiă anai. Yua mơ̆ng abih bang bruă, yua mơ̆ng ta pơmĭn, lĕ abih bang bruă ta dŏ čang kơ arăng đôč. Yua anŭn ñu ƀu thâo jing ôh kơ bruă tôm klôm pă ta nao pă ta dŏ. Tui kơmơi tui duah tui sem mơ̆ng hlâo truh ră anai. Yua hơget lĕ? Ta ƀu hmư̆ gưt kơ amĭ ama, ƀu tui kơ ơi yă ôh. Ta ngă thâo kơ ta pô. Mă tơlơi anŭn yơh kơ ñu răm rai. Lŏn ta abih, kyâo pơtâo ta djel, čư̆ čan ta abih kơ Yuan mă, ană plơi pla ta abih ngă hlŭn. Tơdah ta thâo hmâo tơlơi pơmĭn, tơdah ta khŏm gôp, tơdah ta thâo mă bruă, ană ƀôn sang ta hmâo kơnăp sĕ anai ôh. Anŭn grăp hrơi mông, lu mơi pơhiăp, lu kơmơi mơdah tơlơi yăt lĕ, mơi thâo lu arăng hil kơmơi, samơ̆ mơi mơ̆ng hmâo pơngăt ôh yua hơget. Yua dah arăng hil kơmơi, yua ñu ƀuh bruă ñu ngă, mơi pơdah tơlơi soh kơ ñu. Lĕ kơ ñu ƀu ngă bruă ñu anŭn ñu hil kơmơi yơh. Samơ̆ tơlơi anai abih bang bruă hiư̆m pă, tơlơi ñu hil tŭ yua mơ̆. Tơlơi anŭn yơh, lu mơnuih ră anai kiăng kơ kiăng đôč, ƀu kiăng kơ ngă ôh. Lu mơnuih hơdip ƀơi lŏn anai, kiăng kơ hmâo, ƀu kiăng gleh pran jua ôh. Yua anŭn yơh, kơmơi mơđung mơdah tơlơi ruă ruê, tơlơi Jrai New Free anai lĕ, ƀu djơ̆ mơi ngă prŏng, ngă khua kơ pô hlơi ôh. Mơđung tơlơi yăt lĕ ruă ruê kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta, grăp hrơi mông, ƀuh klă kơ bruă ƀơi ta ka ngă laih, ƀơi bruă ta ka ngă. Anŭn yơh tơlơi hơdip kơ rĭm čô ană mơnuih ƀôn sang. Met wa khua mơduôn ayŏng adơi, met wa ơi adih, ơi anai. Tui kơmơi anai găp ră anai hmâo đa 20 thŭn, đa 30 thŭn, đa 40 thŭn, đa 50 thŭn, đa 60 thŭn, đa 70 thŭn. Ƀing 60, 70 thŭn, 80 thŭn, ñu lĕ tơgơ̆n, ñu tơgơ̆n yơh. Hiư̆m pă lĕ, ta mă bruă anai, hiư̆m tơlơi tơgơ̆n. Anŭn yơh tơlơi hơdip ta ră anai. Ta thâo tơgơ̆n hrơi mơgi, ƀôdah hrơi kơdih. Ta tơgơ̆n mông anai, ƀôdah mông dlông kơ ñu ta thâo. Samơ̆ anai ñu, mông ñu thâo tơgơ̆n tơm mơ̆, hrơi ñu thâo tơgơ̆n tơm mơ̆, thŭn blan ñu thâo tơgơ̆n tơm mơ̆, ñu thâo blan. Ñu dŏng či trŭn yơh. Ƀu hmâo ôh, ih hmâo prăk ka dih ka anai ih kiăng blơi lĕ hrơi mơgi, blơi hrơi mơ̆ng anai pơtlon đơi ƀu thâo. Ih blơi anai hrơi pơanăp thâo, lĕ ih blơi kơ lĕ hrơi pơtlon ƀu thâo tơm mơ̆. Yua anŭn kơmơi mơtă ruă ruê ră anai. Lu ayŏng adơi plơi pla ta lĕ, ƀuh Yuan plư ta lah. Yuan ñu ngă mơneč, Yuan hmâo, Yuan trong, Yuan gŏp ñu lu, Yuan rơgơi. Ñu plư ta, ta lĕ abih yơh ƀu ta ta. Tơlơi Yuan plư, ƀu djơ̆. Yuan rŏng plư, Yuan ƀuh laih kơ ta pô, Yuan pia điểm yếu kơ ta Jrai ta lĕ, tơlơi awăt tu ta anai. Khua Yêsu đưm kar kaĭ mơ̆ met wa, tơlơi lông lăng kơ hmâo tu biă. Mông Khua Yêsu rơmon pă amăng trŏn har anŭn. Hiư̆m pă yang sat nao plư, ih rưh pơtâo anai ih ƀơ̆ng. Tơdah ih ană ih dih. Anŭn kơ ruai hmâo tu tăp tăt dŭm anŭn tơ čih. Mông anai kar kaĭ mơ̆. Kơ bruă ta anai. Bruă kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta anai. Tăp năng tŭ ih pơ Mi huĭ ih tơlơi phiăn Mi, tơlơi phiăn Mi prŏng pơmă lah. Ta ƀu dưi ngă sa mơta lơkơt ôh. Pơ arăng lĕ čar Mi yơh chống khủng bố, čar tơlơi Mi, čar Mi yơh tự do. Čar Mi yơh hmâo tơlơi khăp prŏng. Rĭm mơnuih hơdip lŏn anai nao pơ čar anŭn. Kơ ta dŏ čar Mi lĕ huĭ kơ tơlơi phiăn Mi dơ̆ng hiư̆m pă lĕ. Ngă anŭn ƀu dưi, ngă anŭn ƀu dưi lĕ. Yua kơ rĭm čar arăng đuaĭ nao čar Mi, arăng đuaĭ nao čar Mi arăng kiăng hrăm mơ̆ng tơlơi Mi. Đuaĭ nao čar Mi arăng kiăng ƀuh tơlơi phiăn Mi. Anŭn yơh met wa. Đa đuaĭ pơ Mi anŭn ƀu thâo ƀu khĭn hiăp ta huĭ kơ soh tơlơi phiăn Mi dơ̆ng. Pơ hiư̆m pă soh tơlơi phiăn Mi, ih dŏ lŏn čar Việt Nam Đảng Cộng sản anai djơ̆. Abih bang bruă ih ngă ƀu dưi, ih nao đaŏ ñu wai kơ đaŏ. Ih čong hma ñu krư̆ ih wai ih čong hma. Ih đuaĭ hyu ñu wai ih đuaĭ hyu. Ñu anŭn ih huĭ kơnang. Pơ ta dŏ đất nước tư bản laih, lŏn čar rơngai laih. Kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn tơlơi mơi tui duah tui sem ruă ruê kơ met wa ayŏng adơi plơi pla ta, ta ƀuh klă kơ tơlơi anai ruă ruê. Tơlơi chính thức ană ƀôn sang ta lĕ, lĕ tơlơi plư arăng Yuan ƀuh lĕ điểm yếu kơ ană ƀôn sang mơ̆n Dega ta. Yuan ñu ƀuh lĕ, tơlơi đaŏ ta anăm mơ̆ kha lĕ. Bruă kơđi čar ta anăm mơ̆ atur lĕ. Yua anŭn Yuan ñu tấn công ta mơ̆ng anai. Ih đaŏ ñu tấn công, ih tơlơi đaŏ mơ̆ ih bruă kơđi čar ñu tấn công kơđi čar. Ta pơmĭn mơ̆, ƀuh kâo anai yua hơget Yuan tơplư kâo kiăng mŭt kơ ñu. Yua hơget Yuan lĕ kâo mơ̆ dah mơi ngă dăng ih ƀu dưi ih mŭt hăng mơi ka dưi. Yua hơget Yuan kiăng lĕ anŭn. Pơ Yuan anai hơget ñu hmâo tơlơi dưi lĕ. Yuan lĕ ñu thua laih. Rơnŭk đảng cộng sản kơ ñu pô khua ñu hmâo laih Yuan, ñu kiăng plih đảng ñu đôč mơ̆ ƀă. Pơ ta anai lŏn čar ta pô rơkăng rơkâo kual hơjăn ta yơh, anai hiư̆m ta anai mŭt hăng Yuan ta hiư̆m pă kâo mơ̆. Lĕ mŭt hăng Yuan, bruă Yuan, bruă Yuan, bruă Yuan lĕ ñu kiăng. Ih tĕ lăng ƀing Yuan Cộng hòa. Ih tĕ bĕ, hlơi dŏ ƀă anih lŏn čar tač ngao. Ih lĕ bĕ, ly khai, ñu ƀu hmư̆ ih ôh, ñu hil tăm ih. Hơnai ih thâo mơ̆ anai. Đảng Cộng hòa hơnai kâo thâo ñu lĕ kiăng brơi ih tự trị. Hiư̆m pă tự trị anŭn, tự trị lĕ ih tŭ pĭt hăng ñu mơ̆n. Samơ̆ lŏn čar ih, gui ƀơ̆ng ih, wê ih, khua ih pô mơ̆n. Tự trị, samơ̆ dăm gram ih, ih đóng thuế tuh jia kơ ñu mơ̆n. Ană plơi pla ñu tŭ pĭt hăng ih mơ̆n, samơ̆ ih hmâo tơlơi dưi. Ñu yua tự trị anŭn. Đối với đảng cộng sản hơnai ƀu brơi ih ly khai, ƀu brơi ih tự trị ih, ñu kiăng dập tắt, xóa sổ Tây Nguyên. Đảng cộng sản hơnai ñu ngă. Việt Nam anŭn. Dŏ ƀă anih lŏn čar ta Việt Nam anŭn. Pơ ƀing dŏ pơ Mi dih ñu kiăng ană ƀôn sang Dega ta lĕ hmâo tự trị ñu dih. Dua ñu anăm sĕ đôč. Tơdah ih đối diện Yuan Bắc hăng Yuan Nam hăng đảng cộng sản hăng đảng cộng hòa hơnai lĕ ih dŏ ƀơi anŭn ta ih hiăp dua čô anŭn mơi ƀu kiăng mŭt tự trị, mơi ƀu kiăng mŭt gah anai ôh, mơi kiăng anai ly khai tăm hiư̆m pă. Dua čô anŭn Yuan hil ih, Yuan Bắc hil ih mơ̆n, Yuan Nam hil ih mơ̆n. Yua anŭn ƀu brơi thâo. Ƀing ñu Yuan ñu kiăng mŭt mă hơnai ñu plư kơ ta lĕ kiăng hmâo dân số. Ñu kiăng. Ñu hmâo dân số anŭn kah ñu dưi. Hmâo dân số nao ƀơi kơnưl quốc tế. Mơi đấu tranh pĭt anai, ƀing ñu anai tự trị, mơi brơi tự trị ñu, lŏn čar ñu pô, wê ñu pô mơ̆n, samơ̆ tơlơi gui ƀơ̆ng pĭt. Ană plơi pla ñu tŭ pĭt hăng ta, ta pĭt hăng ñu mơ̆n, samơ̆ lŏn čar ta pô, ta wê ta čar ta pô, khua ta pô mơ̆n, tự trị anŭn. Samơ̆ dăm gơnam ih dŏ pih pang bruă hơget tơlơi dưi mơ̆ng ñu mơ̆n. Ñu mơ̆ djă akŏ ih. Hơget bruă anet bruă prŏng ih khŏm tơña ñu. Ih ƀuh mơ̆ng quốc hội, mơ̆ng đài Á Châu Tự Do, BBC, ƀôdah Hoa Kỳ, ruă ruê. Lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tự trị ôh. Ñu lĕ ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi ruă ruê kơ tơlơi krŭ, tơlơi pơkơjăp kơ ană ƀôn sang brơi ta ƀuh klă. Ră anai djăp anih djăp kwar ană Tây Nguyên ta lĕ ka ƀu thâo lu kơ bruă anai. Thâo kơnơ̆ng hơčâo dua đôč samơ̆ jơngă ƀu dưi ôh. Sơrui huĭ kơ soh tơlơi phiăn Mi. Ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi mơi mơtă pih pang bruă yua hơget lĕ ta kiăng tui ĕp tơpul ta lĕ. Ƀu djơ̆ arăng ƀu kiăng djru kơ ta, arăng kiăng djru kơ ta met wa ană tring ƀôn sang. Ta ƀu thâo ta rơdŏ ka ƀu djơ̆ jơlan ôh. Hiăp ka ƀu djơ̆ tơlơi rơdŏ ka djơ̆ jơlan ôh. Yua hơget kơ mơi kiăng lĕ anŭn. Nao jơnum nao mŭt hăng jơnum sang jơnum arăng mơ̆n. Sang jơnum ta pô ƀu hmâo dah sang jơnum ta pô anai ƀu hmâo pơlir pô dih pơlir pô anai dŏ klŏm păn hơčâo yơh. Pơ ta lĕ pô phŭn tơlơi đaŏ ta hmâo tơlơi đaŏ laih. Yuan nao pơ Mi. Mă tơlơi đaŏ mơ̆ng Mi mơ̆n. Nao hrăm tơlơi phiăn Mi mơ̆n. Pơ čri ta anai nao pơ Mi mơ̆n, ƀu mŭt ôh tơlơi Yuan ta hrăm Mi anŭn nao hrăm tơlơi Yuan dơ̆ng. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Tăm tăp năng lĕ hrăm tơlơi Mi ƀu thâo hrăm tơlơi Yuan kơ thâo dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă anŭn ta ƀuh jrôk lian anai anŭn. Yua anŭn tơlơi grăp hrơi mông grăp lĕ mơi mđung hăng tơlơi yơh lĕ anai lĕ pih pang bruă tơlơi đaŏ ta khŏm hmâo kual ta pô. Yuan pia tổng lãnh hội ta pô. Tổng lãnh hội kơ ta kiăng tui tui duah tổng lãnh hội. Tổng lãnh hội anai yơh hmâo kông ngăn. Tơlơi đaŏ ta pơyơr kơ Ơi Adai. Mă prăk ta pơyơr Ơi Adai anai yơh djru kơ ană ƀôn sang, djru kơ hră tơlơi hrăm ar ană Jrai ta pô. Tổng lãnh hội anŭn sa. Dua dơ̆ng kơ bruă kơđi čar kơpă ta khŏm hmâo 10 čô, ƀôdah rơma čô ta thành lập một văn phòng. Văn phòng hơget, văn phòng ta ngă ană ƀôn sang ta. Prăk ta gum gôp. Tơlơi ta mă bruă mơ̆ng hrơi sa truh hrơi năm anŭn. Prăk kơ ñu ngă, prăk anai yơh tuh sang arăng, tuh điện arăng, Kơ̆t hmâo tơlơi truh anŭn. Anŭn kah ƀing čar ƀing ñu iâu UN Liên Quốc tui duah sem yơh. Ta čih ƀơi anŭn văn phòng tơlơi pul mă bruă ană ƀôn sang mơ̆ tơña Đêga. Anŭn kah. Yuan ñu hmâo văn phòng ñu, ta hmâo văn phòng ta kơ. Yua hơget lĕ ta lĕ ta ƀu dưi ngă ôh kơ tơlơi anai. Yua anŭn mơi dŏ ƀuah ră anai grăp hrơi mông, met wa ayŏng adơi ƀôn sang brơi ta thâo pơmĭn. Đa lĕ ƀuh ta ngă soh tơlơi Mi, Mi mă ta lah. Mi mă mơ̆ ta ngă bruă ta hmâo thông qua hệ thống ôh. Mă bruă lĕ ta ha čô, ta hmâo dua tlâo čô ôh, ha čô đôč. Tui kơ hmư̆ lĕ dŏ pơ Mi dih lu kâo pô kâo ka thâo pơ tơlơi nao pơ Mi ôh, kâo hmư̆ ayŏng adơi kâo pô ruai, đa met, đa wa, đa ayŏng adơi. Ih lăng lah anai. Ngă sem gru hmâo luật sư mơ̆, tui kĭ ih. Lĕ ih kiăng ngă pŏk tiêm neo, ƀôdah ngă tiêm, ih kiăng tiêm kra teh, ƀôdah ih kiăng tiêm hăt ƀŭk. Ñu khŏm hmâo luật sư arăng duyệt brơi mơ̆. Anŭn kơ lĕ gơ̆, ƀơi tui mơ̆n ngă tơlơi ƀing ƀơ̆ng yua kơ bruă ta, ta thành lập một phòng ta lĕ ta ƀu tui ôh hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla. Abih bang brơi ta ƀuh klă tơlơi anai. Mơi hiăp anai mơi thâo, ƀing ih ƀu djơ̆ ih ƀu thâo, ih thâo samơ̆ ƀing ih huĭ. Đa lĕ kơ mơi kơ anai ta gih rê lah kim thâo pơ Mi anai. Čang mơi nao mơsĕ anai mơ̆. Ăt mơi hiăp mơsĕ anai mơ̆. Đa mơi thâo pơmĭn mă ih ƀuh mơ̆ tơlơi mơi dŏ pơ Thái anai. Mơnuih mơkŏn đôč yơh djru dơ̆ng. Pô đaŏ pô djă bruă mơbĭt mơ̆ng đưm đă ră hlâo tui đuaĭ anŭn mơ̆ hmâo djru. Ha sar kăk sar peh hmâo leh, ih ƀuh yơh. Mơnuih tơm ƀing ƀu thâo ayŏng adơi, juăt pơai tlao đôč. Thâo ƀu. Pô ayŏng adơi tŏng ten tăm lĕ hmâo djru ha sar kăk ayŏng adơi. Đuaĭ mơ̆ng glai mơbĭt mơ̆. Dŏ sang krư̆ mơbĭt mơ̆. Truh pơ Mi ƀu thâo lăng glai ih ƀuh yơh. Pơ mơnuih mơkŏn đôč thâo djru dơ̆ng. Ƀing mơnuih ƀu thâo mơi mơ̆ng plơi ôh samơ̆ mơi rê pơ Thái anai ñu tŭ juăt hiăp anai rê kơ thâo djru mă. Ha sar adơi sa prăk. Tơlơi mơi pơhiăp anai tơlơi ruă ruai anai. Yua kơ tơ kơ mơi kiăng lĕ tơm. Pơ đa lĕ mục sư, mục sư anŭn tăm ih ƀlŏr, tha čang yang, tha čang yang tăm ih ƀlŏr, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ, tơlơi đaŏ anŭn kiăng hmư̆ mơ̆ ta. Đa lĕ ƀuh mơi gih rê gih ka hiăp arăng hiăp, gih hiăp arăng hmư̆. Mơi hiăp arăng ƀu hmư̆. Či kơ arăng thâo hmư̆. Tơlơi hiăp ƀlŏr ta ƀu hmư̆ ôh met wa. Khă dah kâo pô kâo hmư̆, khă dah ñu mục sư ta mơ̆. Tha čang yang hiăp ƀlŏr kâo kiăng hmư̆. Yua anŭn kơ mơi mơđung tơlơi yơh tơlơi ruă ruai anai. Abih bang bruă yua mơ̆ng ta pô. Arăng hmư̆ yua ta mơ̆, arăng ƀu hmư̆ yua kơ ta mơ̆. Tui ih hiăp ƀlŏr lĕ čang hmư̆, ha hrơi anai arăng hmư̆. Pơm gih tơ war čuh ha blan dua blan arăng ƀuh yơh tơlơi hơdip. Tơlơi ƀlŏr sa arăng ƀu kơ tui arăng ta. Khă dah ană biă ih mơsĕ mơ̆. Yua anŭn kơ bruă lŏn čar anai hiư̆m pă, Yuan ñu ƀuh điểm yếu kơ ta, ƀuh hmâo tơlơi gum gôp sa leh. Ñu nao plư ră anai. Ñu ƀuh lĕ ih thâo hmâo tơlơi gum gôp, ñu nao plư ih nao mŭt kơ ñu anŭn. Dua, ñu lăng ih thâo hmâo mă bruă thâo hmâo atur ôh či. Nao mŭt sang arăng đôč. Dah nao đaŏ nao mŭt sang Mi, nao mŭt sang jơnum Yuan. Ƀuh yơh. Dah mŭt sang jơnum ta pô nao ngă hơjăn đôč. Ƀu thâo pơkĕ pô dih, pơkĕ pô anai ôh. Hmâo prăk nao ƀơ̆ng hơjăn. Prăk phung sang Ơi Adai. Ƀu thâo pơyơr pô anai pô dih ôh. Ƀuh yơh. Pô dih plôt, pô dih djai, pô dih plôt, pô dih djai, djai nanao yơh. Anŭn kơ mơi yăm khẳng định kơ tơlơi anai met wa. Tơ ih met wa khua mơduôn đa kơ mơi. Tơ ih tha leh mơi kơdŏk, mơi glăk tơgŭ đĭ. Samơ̆ dah yap tơlơi ruă kă anŭn có thể mơi djai. Ƀu tơdah yap hăng tơlơi thŭn, ƀing ih chắc chắn sẽ djai yơh. Đa ră ih, ih anai anŭn ñu dŭm pluh thŭn, đa 80 thŭn, đa 70 thŭn yơh. Ƀu bruă ƀu kiăng ngă ôh tơgơ̆n yơh. Ƀu kiăng pơdah ôh tơgơ̆n yơh, tơgơ̆n Mi kra brơi. Hiư̆m pă lĕ. Ta kơ tơgơ̆n yơh, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ thŭn, ƀrư̆ djai tui, djai tui yơh. Tơlơi pơdah bruă ƀu pơdah ôh, kơnơ̆ng thâo hil, thâo pơdjơ̆, thâo pơnĕč yơh. Tơdah mơi ruă ruai anŭn lĕ mơi puăi, lĕ mơi ƀrưh mưč, mơi hmâo ƀrưh mưč kơ pô hlơi, mơi khăp abih bang kơ met wa ayŏng adơi ƀu pă. Mơi hơơi tơ ih tơlơi rơgơi kơnơ̆ng kơnăk ih. Mơi hơơi tơ ih ƀu thâo pơtô ôh, ră ƀu thâo wơ̆t kơ anai met wa ayŏng adơi ană mơ̆n. Ană čô čĕ ră anai tơ čang hmang ăm hoi ia, ană plơi pla tơ ur krao čŏk hia grăp hrơi mông ră anai. Yua anŭn mĕt wa mơi kiăng mơđung tơlơi yet lĕ. Anŭn mrô sa ta mă bruă ta khŏm hmâo tổng liên hội khŏm pơƀut bĕ. Tổng liên hội ta pô. Prăk pơ ñu nao prăk tổng liên hội ta hmâo pia mia pô sang jơnum. Prăk ta pơƀut hĭ ta djru kơ ană ƀôn sang. Djru kơ tơlơi hrăm ar. Tui bruă arăng kơtư̆ juă ană ƀôn sang kiăng nao kơ hội Mi hiư̆m pă. Ta thành lập hmâo rơma čô, ƀu lui lĕ hơtuh čô. Rơma čô hĭ ta mă ih tui ngă mơ̆. Ta tui mă bruă Mi ta ñang pral hiư̆m pă, gum gôp prăk anai yơh. Thuê sang phòng arăng kơ blung hlâo. Čih ƀơi anŭn tơpul djă bruă ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga. Laih dơ̆ng ta hmâo luật sư bào chữa pơ kơ ta. Mă ƀing sơđai ană biă, ană dăm, ană dra ta kơ thâo hră tơlơi hrăm ar anai hiư̆m pă. Brơi gơ̆ nao pơyik brơi pơ anih pul ƀôn hơkŭm. Anŭn kar thâo mă bruă ta rŏ răng minh bạch ră yơh. Anŭn Yuan ƀu khĭn ta plư ta anŭn. Pơ anai anŏ kŏ ta ƀuh, kŏ ta ƀuh kơ lĕ lĕ. Pô anai tơkơn pô dih, tơkơn tơ pô dih, pô dih lĕ pô dih kơ Yuan, pô dih, pô dih kơ Yuan. Hlơi kơ Yuan. Tui ră kâo hmư̆ hă anai lĕ, lu yơh arăng pơlĕ. Lĕ, mă brin kơ kơ Yuan lah. Lĕ mă tuăt kơ kơ Yuan. Hiư̆m tui mă tơwia mă tuăt kơ anai hă mă brin ñu prŏng anai ñu nao hă. Mơ̆ng đưm dih yơh, ih ƀuh lĕ kơ kơ Yuan, arăng lĕ kơ kơ Yuan. Lăng kơ ngă ƀu tui tah kơ dŏ hăng Yuan. Ih ngă pơ ih čô ih dơ̆ng. Tơ hmâo tơlơi tui tui ih, ih prŏng arăng hmư̆ ih anŭn. Ƀing gơ̆ tui ih mơ̆. Anŭn yơh. Hă anai anŭn gơ̆ ƀu thâo tơbiă đuaĭ kơ dŏ ƀơi Yuan anai gơ̆. Hmâo tŭ ñu. Kâo hmâo tŭ hăm ƀu djơ̆ kâo lĕ tơlơi hmâo tŭ kơ dŏ kơ Yuan anai gơ̆ mă bruă hăng Yuan. Gơ̆ ƀu dưi tơbiă đuaĭ ta mơ̆ng anŭn dơ̆ng. Pơ ta ta ƀuh lĕ gơ̆ tơbiă hăng Yuan hă anai ih dŏ lĕ kơ Yuan ta mơ̆n. Pơ ih thành lập pơ ih čô ih mŭt kual hă čô ih lĕ. Nao truh kơ hội dih hmâo tơlơi tui tơ ană ƀôn sang hiăp hmư̆ ih lĕ. Ƀing gơ̆ ăt nao kơ ta mơ̆ gơ̆. Gơ̆ Jrai ta mơ̆, Đê ta mơ̆, Bahnar ta mơ̆, abih bang hăm sĕ sel đôč. Anai kơnơ̆ng tơlơi pơrŭng anai yơh, Yuan ñu hmâo cơ hội kơ ñu. Anŭn ră anai brơi ta thâo pơmĭn pơñen kơ lĕ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi khăp ih, kơmơi yơh lĕ. Abih bang bruă tŭm klôm tŭm djơ̆ ih hmư̆ tŭm ka ƀu djơ̆ ôh rơkâo ih tơña kơ lĕ kơmơi, mơi mơ̆ng mơnit mông mơi lĕ kơ lĕ. Hăng tơlơi krăp hĭ mông Jrai New Free anai. Mơi ƀu djơ̆ puăt ƀuah kơ ƀăt kơ pô hlơi, mơi khăp kơ abih bang. Mĕt wa ayŏng adơi plơi pla mĕt wa khua mduôn. Yua mơi hơi tơ ih hmâo tơlơi pơmĭn. Mơi hơi tơ ih hmâo tơlơi rơgơi, mơi hơi tơ ih hmâo tơlơi thâo khăp ƀôn sang đuaĭ mơ̆ng đưm đă hlâo dih. Đa kĕč kĕ, đa djai mơ̆ng tơlơi tlâo, đa rơmơ̆n pa, đa djai kơ tơlơi tơnap tap. Anŭn yơh ră anai mơi pơhiăp pơđung kơ ană ƀôn sang mĕt wa khua mduôn. Đa hlơi thâo hluh anŭn pơkiăng pơtô kơ ană dăm, pơtô ană dra, pơtô ană čô čĕ ta. Anŭn mơi tơlơi čang rơmang. Ră anai čang čơi ta truh hơdip anai. Yua dah tơlơi hơdip ta ƀu thâo hrơi ôh, ƀôdah kơ ñu agi hă, Ơi Adai mă tơlơi hơdip kơ ta. Anŭn kơ anăm tơkơn kơ arăng, anăm mŭt ôh kơ sang arăng. Ta ngă pơ kơ ta pô. Hăng tơlơi tui. Bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ih.